Loron di'ak maluk haree-na'in kanál televizaun Timor Post, atu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Atualiza ba ita-boot sira katak loron ohin, segunda-feira, dia 3 de julho 2023, la sees husi atividade nasionál, nonu governu konstitusionál hahú hala'o servisu ba loron dahuluk ninian. Enkuantu hanesan informasaun ne'ebé mak iha, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ohin mai servisu iha dadeer-saan. I nia to'o iha palásiu kuaze tuku 8 liu minutu 10. Oh, deskulpa. Bom dia, señora sira. Prontu, toma. Toma, toma, toma.